Guys, saya beli jeruk yang murah guys. Ini 6.000 per kilo guys. Ini saya beli 2 kilo guys. Karena saya lagi batuk-batuk guys, pilek. Jadi saya obatin dengan ini guys. Hanya dengan jeruk. Ini ada yang manis guys, campur-campur, ada yang masam guys. Oke. Kita lanjut, kita bikin jeruknya guys. Guys, kita persingkat ini. Oke, kita potong dulu ya guys. Bismillah. Guys, lihat guys, Tara tuh kayaknya manis nih guys. Ini cuma 6.000 per kilo guys. Saya beli pagi-pagi tadi. Guys, mantap guys. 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 Mantap. Ini obat batuk alami guys, ini guys. Batuk pilek guys. Inilah. Kalau batuk nggak sembuh-sembuh, apa masih nggak sembuh, inilah saya guys. Solusinya kayak gini. Langsung pakai obat alami guys. Kita potong dulu. Bismillah. Tuh guys. Harganya murah guys, 6.000, tapi kayaknya manis-manis nih guys. Dari teksturnya aja kayaknya manis-manis. Ini nanti dikasih air gula, dikasih air putih langsung aja guys. Karena untuk anak dan istri saya juga guys. Dia lagi musim batuk sekarang nih guys. Inilah obat batuk alami guys. Ini saya diajarkan oleh nenek saya waktu di desa guys. Tapi bukan jeruk ini guys. Kalau di desa tuh jeruk yang asemnya tuh luar biasa guys. Bukan kayak gini. Bismillah. Tuh guys. Ini porsinya banyak guys. Oke, selesai guys. Versi banyak saya buat. Karena musim batuk. Ini 1, 2, 3, 4, 5, 6 buah guys. Nih, kalau untuk sendiri cukup satu ini aja cukup guys. Kalau jeruknya sudah manis dikasih air sedikit, nggak usah dikasih gula. Kalau jeruknya masam dikasih gula guys sedikit. Dikasih gula sedikit, satu sendok lah gulanya. Tapi 1 sendoknya sedikit, jangan penuh. Oke guys, inilah obat alami turun temurun guys. Kalau nggak sembuh batuk, inilah obatnya. Mantap. Saya bikin dulu guys nih. Ini berapa? 200. Nah tuh 200 guys. Oke, lanjut. Ini guys, saya masukin dulu guys. Bismillah. Terus jeruk murni guys, jeruk alami. Inilah resep turun temurun guys. Mantap, saya kasih gula dulu guys. Guys, versi banyak ini. 1 sendok gulanya guys. 2 sendok. 3 sendok. 4 sendok guys. Kenapa banyak guys? Karena jeruk ini ada yang masam, ada yang manis guys. Kalau untuk sendirian guys, ini untuk sendirian ini cukup 1 aja, dan terus gulanya sesendok aja, nggak usah penuh guys sesendok ya. Oke, mantap. Kita aduk-aduk dulu, terus diaduk sampai selesai. Sudah diaduk, kita kasih air panas guys nih. Oke, nih, jangan air es guys. Kalau air es percuma aja, batuknya mana sembuh. Terus kalau bisa air hangat kuku guys. Ini air mendidih guys ini guys. Nah tadi terlalu lama guys, saya tinggalin sebentar. Tuh, minumnya nanti guys, nunggu sekitar, karena ini panas, sekitar hangat kuku baru minum. Dan disarankan bagi yang asam lambung atau mah, ini jangan minum ini guys.
karena terasa pedih nanti lambung teman-teman guys. Tuh si bocah masih batuk. Oke, inilah obat alami yang diajarkan nenek saya turun menurun di desa inilah. Kalau batuk nggak sembuh-sembuh sudah selesai. Inilah obatnya. Oke, ini nggak bisa minum teman-teman, masih panas. Jadi kita cukup sampai di sini aja. Semoga bermanfaat dan semoga sehat selalu. Amin ya robbal alamin. Jangan lupa like, komen, dan bantu subscribe-nya. Terima kasih. Mantap. Saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.